Ɣän min kulɛ ben kɛ kɛ bi jiön ɛn. I̱ ko̱ri jak wädi ni i̱ ŋak jak teti ni i̱ cɛ cop weni. No. Ɣän min bekɛ. A kui̱ Nuäärɛ kɛl. Mi ji̱n ram mi lo̱w li̱eŋdɛ kä ku exit mäth. A thil ruac. A tämɛ mɛri rɔɔdu thiec inɛ. Ma cup kɛ ja̱ŋ kä buri biey yɛ. Ciɛ wä buri biey. I mean ciɛ wä Nathir. Te ni thok duël kɛl mi cual i̱ ciɛ nyɛ liɛthin. Mi nyieeny kɛ unity, mi nyieeny kɛ unity. Duŋ ja̱a̱ni kɛnɛ tɛɛt. Mi derɛ jiääk ɣöö dee kɔn ɛ lar ɣöö Nuäär a li̱w kɛɛl. Mi derɛ jiääk ɣöö dee lar Nuäär ɛ kɛl, ɣöö Nuäär a li̱w kɛɛl. Tɛ̈t ɛn tämɛ ca rɔ mat kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ca ko̱r ca strategize. Ca tɛ̈t ca ka̱m kui̱ mi wëë kɛn yio̱w pan gakɛ kɛnɛ Nuääri ti ca rɔ mat kɛ. Ca ja̱a̱ŋ ɔ ca ka̱m kui̱ mi bëë kä Nathir kɛnɛ Nuääri ya mat kɛ. Bɛ lät kɛ kɛɛl. And then ca rɔ mat kɛ ji̱ Barkadhɛl. Min kualɛ cɔl i̱ kumɛ, min ku kumɛ lɛ tete dee diɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ dee kɛɛl tɔ. And then cia nɛn bä a ɣöö ji̱ Barkadhɛl ka kä training mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ca success ɛ ca lɛl a Bushok. Kɛn Agulɛk ca lɛl ɛ kɛn. Tämɛ ka ca kɛ cikɛ thuɔ̱k ɛ training bi ka̱p ni da̱rɛ wä ti. Ba mi ti wä ba kɛɛliw ba la. Jɛn kulɛ wek ɛ Taban. But ɛ Nuäär ɛ jɛn ni ɣöö. Jiäkɛ a ɣöö dee lar i̱ lar mi ci ja̱ŋ rɔ mat. Ŋu can rɔ kulɛ mat kɔn Nuääri banɛ wee Nuäär ɛ kɛl ɔ. Gua̱n wee banɛ yu li̱w kɛɛl kɔn diaal. Yɛn nɛy ti kɔn tekä United States. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Canada. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekä Europe. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Australia. Ti lar jɛ ɣöö i̱ Nuäär cɛ dee gɔaa ɣöö dee cɔl i̱ Nuäär kɛl dee na li̱w kɛɛl. A gɔaa ɣöö dee Ciëny Aliɛth dee kɛ kueer kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kärɔɔdiɛn. A cäŋ bikɛ cop kä burɛ biey bä ŋuäni. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɔ kään gɔaa a tenɔ. Kualɛ kui̱ ɣöö kä kuɛl aŋu kulɛ cop kɛ kä burɛ biey mi gɔaa ɛ. A ɣöö ca lar Nuäär a li̱w kɛɛl. I̱ mi jiääk. mi gɔaa lo̱ŋ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ram mi ku li̱w kɛ lia̱a̱dɛ. Kä yɔw wi̱i̱ wi̱i̱ ji̱ ram ɔ bi wi̱i̱ wi̱i̱ ɣä Nuɔ̱ɔ̱r ɛŋu? Ɛŋu cik wa wi̱i̱ kɛ thok, kɛ wi̱i̱ kɛ thok duëëlun ɔ? Kɛ ci rɔ del cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa lo̱ŋ ɣöö ɛ gaat Pangak kɛ tɔ̱n te mi ya lony ba buur tɛt. Te ria̱a̱n nhiali da̱a̱n diɔ̱k la jiɛɛŋ ɛ rɔ̱diɛn ŋa naan diɔ̱k. Kä ma kal in gua̱nan. Bɛ rɛ jiɛc ria̱a̱n jiɛn kɛ naan diɔ̱k ni kɛɛl. Bikɛ kueer kä Pangak kä ji̱l tɛ̈t kɛ rɛy yiëër. Nɔmɔ unity tɛ̈t kɛnɛ ja̱ŋ. Ti mɛ kɔn ti̱n kɔn Nuäär. A wa mëëdan Nuäär mi la ro̱l jɛ a ko̱r. An ko̱r jɛ nɛn cɛ ku ben. For example, ɛn Gatluak mëëdan cä lar. Cä party dee cä päl yɛ yuɔr thɔŋä. Ɛn ɛn tämɛ ya ca ram kɛl kɛ gar wä yɛ amɛ. Ko Nuäär ɛ kɛl. Mi tɛm mi ne Nuäär bi ne li̱w kɛl la Nuäär ko Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ cɛ tekɛ movement ni ti jiac kɛ rɔ̱diɛn ni ɛ kɛ ɣöö ŋu lar Gatluak ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kä nɛ dan mi cä wee ɣän bä cuɔ̱ŋ kä party dä dee wee Gatluak i̱ lɛl ni ŋa̱t däŋ lɛl ni party ni. Kar wec Nuäärä ba rɔ luädi kar. Ku rɔɔdu mi thiec kuɔn tämɛ duɔ̱ɔ̱r bɛcɛ kä yɛ, yɛn nɛy ti kɔn tekä US, yɛn nɛy ti kɔn tekä Canada kɛ Australia, kɛn kɔn nɛy ti kɔn kuanɛ dhɔr kuanɛ destroy. Mëëdan mëë kɛ 2020, kɛ 2012. Mëë cä mi cual Nuer Community of North America. Mëë cä kɔn lɛl mëëdan. Cu gat kä United States bo̱o̱kɛ wur mi cual Cuɔl Kuɛk kɛnɛ Doctor Isaac Kueth Gaŋ. Cua Nuɔ̱ɔ̱ri mobilize kä United States of America. Ci Nuɔ̱ɔ̱r cakɛ dee mat kä United, kä cakɛ dee mat wi̱i̱, cakɛ dee mat. Cukɛ ben raar kɛ mi cual all South Sudan something. Cu unity Nuäärä mɛ ya dee go̱r wi̱i̱ da̱a̱k la baŋ. Tämɛ ciɛ jɛn tuɔɔn tämɛ. Jiɛc na rɔ kä Australia. Ca dee lar Nuäärä kɛl. Ɛ Nuäär li̱w gööli. Mi wee Lɔw jiɛ, Lɔw jiɛ la kɛn. Mi wee Ji̱käny jiɛ, Ji̱käny jiɛ la kɛn. But banɛ bi wiee rath Nuääri. Mi wee ji̱ Pangak wä jiɛ, ɛ kɛ jiɛ, kɛ ji̱ Pangak, we don't care. Ɛ kɛ jiɛ. But banɛ bi wiee la Nuääri. Mi wee ɣar Bentiu jiɛ, ɛ kɛ jiɛ, kɛ ɣöö kɛn kɛ Bentiu ni. But banɛ bi wiee la Nuääri. Kä ca wee banɛ kɛɛl as a Nuer family, ba wee no. Gua̱ni wee banɛ ba bi wiee ni kɔn kɛɛl. Pan cä lar ɣän ruac mɛ ɣän cä rɔ bi nyɔc thi̱n. Mɛ bit kä ɣän in da̱rä wä diality ɛ move inɛnɛ kä United States. Against ni ɣöö ca lɛ lar ɣöö dee Nuäär dee la kɛɛl. Ɛ move inɛnɛ kä Australia, ɛ move inɛnɛ kä Canada. Okay. Jɛn nɔnɔ ko̱r yɛ ku ben. Jɛn ɛ go̱r kɔnɛ. Ba ram jiäk jiäkdɛ. Yɛn nɛy ti kɔn cia nhɔk ɣöö banɛ ja̱l kɛɛl a thɛ Nuäär ɛ kɛɛl. Mi tɛɛr ram mi kɛɛl bi te gui̱i̱ wanɔ rɛydun. Ɛn spirit cɛ dee wä piny ɛmääth. Lɔcdɛ ni na rɛw diaal i̱ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɣän mëë carɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r mɛ dee tɛr. La wa raan la yur rɔɔdu i̱ wa la guɛk la yur rɔɔdɛ kɛ pek juɔkädɛ. Jɛn ɛ go̱o̱rä mëëdan jɛn ɛ luɔtdä. Ɣän mi ta̱a̱ tëëkä. Dee raan kui̱dɛ la̱t mi tɛɛ mi ci wec Nuäärä mi ciɛ tɛɛ mi ciɛ jɛ. But gar mi ji̱n young person. Deri understand wä mi näk dhɔn Nuäärä wä leŋ wun tämɛ ni ɛ kään nɛmɛ. Mi dee na lɛ ni gua̱c thi̱n a wee dee na wee gar mi ci ja̱ŋ rɔ ku mat kɛɛliw kua̱r rɔ mat ala Nuäär. Mi dee lɛ ni jiee deri yɛ ku understand ji̱n young mi ji̱ rɛŋ gat mi tɔt. Mi kui̱ yɛ mi naan jäl kɛ gar kɔn gööli kä Jubɛ deri yɛ ŋa̱cni ɛ kä kɛl ɛmɛ. Ɛn tämɛ ci ko̱r ben bikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn diaal ba rɔ tɛ̱̈. Cikɛ bi nɛn. Bi duŋdiɛn wa wiee ciëëni. But mi wa nɛn wä tɛkɛ luk mi bi rɔɔdɛ jɛ biɛ lar wä dhɔn Nuäärä ba gaŋ. Bakɛ ka̱m raar mäni yio̱w ti kä serving a kɔni kɛ ɣöö bi nyieeny kɛ luk. Ba ram mi kut nal anä ci com ni ɣä buri biey täm ba päl. Kɔn täm mi kuɛl guiy kɔn tin banɛ kulɛ bä pay kam ni kɔn kɛ rɔɔdan. Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ according to you plan in ca lɛl ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mi ci kuɔl ɛ wee lar jɛ ɣän Galuk. Jɛn i̱ bi wa̱a̱ riɛk run. Galuk mi deri lar ɔ. A wee ja̱ŋ in tämɛ go̱o̱r ɣöö bɛ Malual Ga̱wuth kɛnɛ Nathɛr bɛ kɛ connect kɛ area nan kɛ li̱w. Wee pɛn ɣä Pagak bɛ wä nyɔk na̱ŋ inɛ bɛ wä pɛn ɣä Guɛl Guk. A wee jɛn in go̱o̱r ja̱ŋ ɛn ɔmɔ kɛ li̱w. Mi wa lar ca lar Galuk jɛn in bi wa̱a̱ riɛk bi na rɔ dol kɛ jɛ United States. Ba bi na wä kɛ pa̱a̱t ni kɛ wäär. Wa rɔ̱diɛn duɔl tɛ mi jiäm lat kɛ Galuk. Kuäär nɛmɛ mɛ ruac yɛn ɛ a wee cä kɔn ɛn cɛ kɔn tuɔɔk. Mëë wuɔc rɔɔdɛ kä community mäni ti kɔn ku la ruac yua̱ŋ diaal kɔn. Ɣän Galuk i̱ cɛ la tɛk kä community, cɛ la tɛk community dee wä nhɔɔni wee bi na la wä niɛn kä party ni wee wär. Ɣän ba kä America wee ba wä niɛn kä party. Ɣän gat. Gua̱a̱th la riŋ kä party ni wä kual wee ci Galuk la ɣän ta̱a̱ duël gɔ̱rä. Ba kä America wee ba wä niɛn kä party ni. I̱ jɛn ba kul ŋa̱c tekɛ Galuk i̱ tekɛ community ni. Ba kä America wee dee wä mani kua̱ŋ. Mi tɛɛr ram mi ken mi ma kɔaŋ America ɣän. Ɛ jɛn ɛ bek ɛ dee ben kä wee ba mani kɔaŋ. Dee ben wee ba ɣɔn yɛn ɣän ɣä party ni mi kualɛ dɔny ɛ leŋu. Mi kualɛ dɔny dee lɔcdä ku tɛɛk kɛ jɛ ɛ leŋu. Rɛy Nuääri mi ca ŋa̱r ŋa̱r yɛn ɣä mi nan. Galuk yɛ tekä community ɛŋu yɛ la wɛɛr kä party ni, party bi ta̱a̱ yuni. Ba kä America wee ba la ni party ni ni. Yɛn ɛ di kɔn ŋa̱c jɛ wee my spirit cɛ dɛ kill. Kä mɛ wä rɔ community kɛn yɛr ɛ tiri. Kuɔ guan kuɔ ɣän ɛ ram mi ci Kuoth ɛ ka̱m ɛ tɔt ɛ ciɛ ka̱m ji̱ mɔ ci rɛ kɛ ji̱. But ci a go̱o̱r ɛ ɣöö bä ti diaal bä kɛ la̱t ɣän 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 ɣän. No. La ma ɣöö mɛ tɔt ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ɛ dee na luäk kɛ jɛ bä. Kɛ Kuoth mi yɛŋ ɛ moc kɛ mi tɔt dee ciɛɛr kɛ na. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Australia. Yɛn nɛy ti kɔn tekä United States. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Canada. Liɛŋä nyinkun diaal. But ɣän cä ɣɔn kɛ almost a month. A wä dee ka buɔy. Ci na kulɛ ni puɔ̱nydɛ pɛny. Ni kɛ wee ɣän ni dee lar wee bä cuɔ̱ŋ kɛ wee gua̱a̱r. But mi lar yɛn tämɛ jɛnɛn. Community nɛmɛ cä bi nyɔk päl yɛ cië mëëdan. Mëë cä kɔn päl kɛ 2011 cä bi nyɔk päl yɛ. Kuɔ mëë cä päl yɛ. Ɛ jɛn ci kɔn naŋ rɛy rikä nɛ män tämɛ. Ɛ jɛn ci ŋua̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ cop ni wä buri biey. Kuɔ kɔn gaat tëë kɔn ɛ la nɛy duɔ̱ɔ̱r a lar. Bi yɔ̱ŋ kɔaŋ mi te ni duëël. Bɛ rɔ wä yuɔr bɛ yɛ wä kuëth baaŋ. Bɛ lɔcdu bɛ woc. Kä community bä mi kulɛ luäk thil ram bi back up. Kuɛ ram mi kɛl mi cɛ cip. Kä ci community cɛ rɔ yuɔr jɔɔdɛ kuɛ mi ram ɔ mi ŋa̱ckɛ jɛ wä lät in thuɔ̱k ci ram mi dɔ̱diɛn cɛ dee nyɔc cip run. Ba thilɛ Nuɔr community. Kuala wa muɔ̱ŋ ni ji̱ rɛy ɣelɛ. Ɛn yɛ kɛ päl mɛ lat in tääm. Thilɛ kɛ gaat. Ɛn ta̱a̱ gaat. Ta̱a̱ family. Ta̱a̱ cieŋ kä Africa mi dee raan nyin kɛ dee raan kɛ lät. Ka̱n nyuur baŋ mɛ ben ro̱o̱l mɛ. Mi tɛn i̱ te cieŋ kä Africa ta̱a̱ cieŋ. Tɔ diaal yɛ päl kɛ kui̱ wei. Dee na rɔ̱diɛn jiɛc kä America, kä United States of America, ɛ la̱t kɛ party ni kɛ wäär. Wä na ko̱o̱p bi män bi ko̱o̱p kɛ ciöt Galuk. Kɛ cäŋ kul lɛl. Ɣän min bä la̱r yɛ jɛnɛn. Patɛ ni kɛ yio̱o̱kun. Community nɔmɔ ci nɛ nyɔk päran. Patɛ ni kɛ gɔaa. Mi cäŋ banɛ da̱a̱n community banɛ da̱a̱n ni piny. Ŋuäni wä banɛ da̱a̱n la kɔn. Kuɔn nɛmɛ te pek nɛy. Bi ruɔ̱n a bek ba wee i̱ ci Nuääri ku dee wee bek kɛ kɛɛl. Bi raan wä riŋ yɔny yɔny. Ɛ ɣän mi ka̱n kɔn lar ɣän. Ɛŋu wee lar kɛ ŋakɔ? Ɛŋu wee lar ram mi cuali cuɔl? Ɛŋu wee lar ram mi cuali biɛl? Bi na kulɛ wä nhiam mi di. Kä kɔn tanɛ ciöt gööli. Ca kɔn bi mëë cuali biɛli kɔn diaal. Tëë mi jiääm tëë inɔ. Community mi ci nɛ bi nyɔk päl yɛ. Ram mi ciɛ nhɔk wä Nuäär kɛl. Tɛmɛ ni ɛ walɛ. Pan mi du. It doesn't matter. Kuäär tämɛ ciɛ yɛn dhɔl itiɛni. Ŋa̱c jɛ wä guic yɛn nyin kä. Kä Mayɔm. Kä Pangak ku nal te ko̱r thi̱n tämɛ. Kä Nasir ëë ca dee cäŋ i̱. Kä Laŋken. Run Nuäärä kɛɛliw. Malɛ i̱ wä biaŋ nɛn cä ga̱a̱k like this. Kɛ ciɛ man nanɛ tekä America. Nɛmɛ ɛ future run. Yɛ ri tɔt. Mɛ cia liŋ ɣöö Nuäärä kɛl dee gua̱a̱r ni jɛn ɣöö Nuäärä dee ja̱l kɛl can ci mɛ tuɔɔk rɛy Nuäärä mɔ. Ɛ cɛ bi tuɔɔk. Jɛn nɔnɔ tämɛ tɛ̈t carɛ ku da̱a̱k kɛnɛ ja̱a̱ŋ kuäär carɛ unite. A ɣöö Nuäär bɛ nɛn ɛ walɛ. Nuääri tin tämɛ lɛk lɛ bi yiëëthi kɛn i̱ tɛk Galuk mi nyiec naakɛ jɛ. Mi ciɛ lar Nuääri cɛ da̱a̱k kɛl. Min cä kulɛ dui̱r ilɛ ŋu. Ɛ i̱ Galuk i̱ go̱r ni wä bɛ party, bɛ party mi dee cɔl i̱ Nuäär. I̱ Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi tëë wi̱cdu. Aŋä yiëë la lat i̱ jɛn i̱ ciaŋ gar ci dhol inaak thɛr. Ci gat ciëny aliɛ cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn gar. Kä te Lɔw nyuur ni ɛn gua̱a̱mä kä te Gaa-jaak nyuur ni ɛn gua̱a̱mä. Aŋä yiëë lat i̱ yɛn ɔ every single day. Galuk go̱o̱rɛ wɛ bɛ party bɛ form party mi yual Nuäär ɛ kɛl. Ji̱n tëë wi̱cdu. Kä mi gɔaa wä bi ram mi ku ja̱l kɛ ja̱lɛ. Ku nɛy ti kɔn tekä Jubɛ ku la bɛl i̱ ŋu. Pan cä lar ɣöö ɣän cä bi loc thi̱n ruac mɛ. But the more cä bi ŋa̱c ɣöö ŋa̱k kɛ ŋa̱c ji̱l jɔɔdɛ, jɛn moc ruac. Kuɔ yɛn ɛ tiɛ kɔn go̱rɛ ɣöö bia mi ce̱tkɛ mëë cia kɔn la̱t mëëdan bia nyɔn tämɛ. But community nɛmɛ dap kɛn kɔn diaal thi̱n. Mɛ ci nɛ lar ɣöö Nuäärɛ kɛl bi nɛ li̱w kɛl kɔn diaal ɛ walɛ. Dhɔl bäkɛ jɔ̱ɔ̱ny cä lar ruac mɔ already. Bakɔ li̱w kɛɛl kɔn diaal. Bi Nuääri ku te ji̱n ikɛ Nuääri Pangak, ikɛ Nuääri Jikäny, ikɛ Nuääri Lɔɔkä, ikɛ Nuääri Bentiu, bi nyin ku loc yɛn gua̱a̱m ci nɛy ti thi̱n. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nuäärɛ kɛl. Kä kuanɛ la lar ɛ kɔn kɛ kɔn gak dee kä ŋu. Min kuar ɣän a ɣän Duany gɛ kä. Ɣän Bol gɛ kä. Ɣän Ji̱nɛy gɛ kä. Ku ruac la di ŋu. Mi derɛ kulɛ jiɛ ɣöö dee la rɔ kɛ Nuäärɛ kɛl. Mi derɛ kulɛ jiɛ ku ruac mi la di ŋu. Ca lɛ la lar bä i̱ Lɔw ba päl. Ca lɛ la lar bä Gaajaak ba päl. Kuan la lar bä gaar li̱w ni kɛɛl gaar. Mi ci ja̱ŋ cɛ unity. Kɛn tɛt a ci a ca unity ca lat ɛ kɛn. Kä tɔ̱ni com ni ɣä bur biey kɛ unity diɛn ɔ. Min go̱o̱ri lɛ ŋu. Bi lɔcna ja jiäk lɔr baŋ. Bi kur biɛ bi dek li̱eth lɔr baŋ. Okay, mi ji̱n i̱ jiäk ɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl. Ɛŋu ci yɔr tämɛ kun a rɛ ŋɔ̱ŋ ti nyuurɛ kä America wanɛ mɛ. Ti nyuurɛ kä Australia wanɛ mɛ. Ti nyuurɛ kä Canada yɔri wërɛ wä tɛrɛ ko̱r. Ji̱n ŋä ruaadu. Mi jiäk ɛ ɣöö dee ka Nuäärɛ dee kɛ ja̱l kɛl ɛŋu ci yɔr tämɛ. Bi na kulɛ ŋɔ̱ŋ kɛ party ni kɛ wäär. Nya di thar nya mɛmɛ. Lɔr baŋ ɛŋu ci yɔr tämɛ mi ko̱r biɛ wä tɛɛr. Bia päl kɛ language dɛn ɛmɛ. Nuɔr ci nɛ bi nyɔk päl yɛ. Yɛn ɛ di diaal kɔn cia nhɔk wä banɛ jal as a Nuɔr kɛl. Banɛ jal as a one family. Kuoth bɛ kɔn luɔth thi̱n, Kuoth tɛ kui̱dan. Thilɛ mi jiääm yan a lät kä Junub. Thilɛ mi jiääm yan a lät kä Nuäär. Thilɛ mi jiääm ci Nuäär cɛ lät kä lɛn anan. Mi dee ga̱a̱r kɛ dee kulɛ jɔc kɛ jɔcni mi naan kɛ ria̱th nhiali, ria̱th nhiali walɛ butkɛ. Ro̱l Jikäny. Kɛnɛ dho̱li Pangak. Kä tɛɛr ram mi ni jɛn wanɛ mɛ last night. Puɔth ni bo̱l inɛ nɛ i̱ Galuk i̱ cɛ dee lar i̱ Nuäär ɛ kɛl. Mi nak ji̱ Pangak Galuk bini. Mi nak ji̱ thi̱n ɔ ciɛ ji̱ raan Pangak ji̱ luaani thɔŋ ɔ. Right? Kä kuat ɛ dɔn la cual ɛ Nuɔri ŋu. A bi ɛ mäni ɛ cä liŋ ɛ ruac kɛ mäni ram mi cɔw rɔɔdɛ i̱ ɣän kuäär Nuɔri community. Ku la Nuɔri diet ɛŋu cɔw rɔɔdu kuäär Nuɔri community. Ci wä Nuɔri kɛl. Ma cɔl rɔɔdu kuäär Nuer community. Ɛŋu ker rɔɔdu cɔl kuäär Gaajaak, kuäär Jikäny, kiɛ kuäär Gaajiök, kiɛ kuäär Lɔɔkä, Kiɛ kuäär muɔr bi lɔw bä bikɛ lɔw nyɔɔt dääni. Ɛ kuäär gön ɛ kuäär ciɛn da̱k ŋu ci rɔɔdu cɔl nɔ mɛ cɔl rɔɔdu kuäär nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ ɛŋu. Ci ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Ji̱ ram mi tekɛ kuäär in tämɛ mɛ cɔɔl rɔɔdu kuäär nuɔ̱ɔ̱rä wala kä city kä small city ma ti̱i̱ ɛŋu cɔɔl rɔɔdu kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Let's say ɣöö mi ji̱n dho̱l Gaa-jaak ɛŋu ci rɔɔdu cɔl i̱ ɣän kuäär Gaa-jaak. Let's say ɣöö mi ji̱n dho̱l Lɔɔkä ɛŋu ci lar i̱ ɣän kuäär Lɔɔkä ɛŋu cɔɔl rɔɔdu kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ mɔ. Ci ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Yɛn nɛy diaal kɔn in ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ riɛk mi ci pɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Jalnɛ kɛɛl ɣän bä rɛ mɛ dhɔl. I already take that decision already. Mi gaŋ nɛy rɔ dɔɔrɛ. Ɛ kɛn ti cärkɛ ti ri. Ca gua̱a̱k wuni cop. Ca ni̱n dɔaar luäŋ. Ɛn mɛ dee raan luäŋ kɛ läni mi ɛ communication wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ɛ cia nɛn cäŋ ɛ mëë ca dee ni kɛ ɣöö cä cuɛt ɛ bi la lar Riek Machar. Kɔn tämɛ jɛn cia riɛk. Cɛ gua̱a̱k wee ca ŋä advice. Cu mi cual a wee cu kɛk. Cu Riek Machar cu nyɔk kek cä kɛ bi nyɔk kek. Ciɛn tämɛ wec cual diɛl bä lar wee diɛl wec mi cual diɛl mi wa ca ji̱ kɛ juɔc raar. Wee kɛ ŋa̱r juɔc kɛ raar thi̱n ca kɛ bi kɛ. Kɛ wa riɛk. Ba nuäärä kɛl. Mi ji̱ ram ŋäc jɛ ɣöö nuäärä mɛ kɛl. Mi wee te ram mi lar jɛ ɣöö ci nuääri ciɛ kɛl cu gak kɛ jɛ ciɛ mɛ cä lat pan. Mi wee te ram mi lar jɛ nɔ. Kuɛ bɛ lɔk for now. Biɛ wä bɛ ilɛ wä cɔl kɛ telephone runi kɛl ɛ wä tämɛ mëë dee kɔn i̱ cɛ thuɔ̱k. Cäŋ nan banɛ win. Cäŋ nan banɛ ja̱ŋ banɛ kɛ jo̱o̱c banɛ lɛ wä mat ga̱a̱ri. Ram mi lo̱c jɛ wä bi nuɔ̱ɔ̱ri a li̱w kɛɛl ɛ walɛ kuɛ bɛ lɔk. Ca locdan bi lɛ ja̱ jiäk walɛ dee lan i̱ wä ci nɛmɛ tuɔɔnɛ. Ja̱ŋ plan ɛ jɛn ɛn min bɛ kɔn näk ɛ jɛ jɛn ɛn. No, wa cuc lat ɛn ɛmɔ bia gaŋni. Banɛ ko̱r ja̱ŋ kul luäŋ di. Tämɛ te dholi kɔn diaal riwdiɛn tekɛ party ni go̱o̱l. Hey, ɛŋu gaat nuäärä? Ɛŋu tekɛ party ni wäl ɔ? Ɛŋu tekɛ party kä ca wee kuan wee banɛ kɛɛl? Hey, no, mi ciɛ ɣän bo̱o̱n. Banɛ kulɛ tëëdi gaar. Tɛ mi yual Clubhouse, Clubhouse. Clubhouse mɔ mëë cɛ tuɔɔk. Cinɛ wee ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ wä la gua̱a̱k kɛl. Cu wur mi cual i̱ Cuɔl Thɔrbiɛl miakä Australia, Australia mi tɛn tɛ ti ŋuan i̱ jiet i̱ tuɔɔk thi̱n. Cuɔl Thɔrbiɛl cɛ na jiö no. Nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ɣöö i̱ ba nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ba kä mat. Kä ci ji̱ nɛy ti kɔn tekä kumɛ cikɛ te thi̱n. A jɛn mɔ tekä Clubhouse mi cual i̱ Naath kɛ nhiam worldwide mɛ thi̱n. Cuɛ Gatwec Mac cuɛ nööŋ. Mëë cɛ Gatwec Mac cɛ nööŋ cuɔp i̱ thiec. A ji̱n Gatwec Mac, a jɛn dhɔr Nuäär nɔmɔ wi̱i̱ ku da̱k. Gat riŋ wut dee yuk kän wee dee yɛ ruac kɛ wut yɔl Salva Kiir dee mal wut mɔ cua Riek Machar rɔ dee implement. Yɛn gaat Nuäär kɔn te kä kumɛ. Ŋäc bi Gatwec Mac bi la̱r na. Ram ɛ thiecɛ kɛ ɣöö ba wee kɛ luk tɛɛ kac mi ɛ lat yɔ. Ɛ jɛn kua̱k la go̱o̱rɛ wee bä ciö na bä kɛ lat kɛ ɣöö yɛn Nuääri. La wiaa i̱ Nuääri la li̱ŋä kɛ waŋdɛ mi cɛ kulɛ nɛn. Ɛ jɛn la wa Nuäär thilɛ secret i̱ ku wee lat ikɛ kɛ parable ba i̱ wä cäkä kɛ luk i̱ ŋak i̱ cɛ nɛmɛ ɛn ɛ yɛ lat. Okay. Ram ɛ thiecɛ wur mi cual i̱ Simon Wiɛ Daŋ mi mɔ wulɔk i̱ jakä Australia bä. Wee Bi rɔɔdu moc kac wanɛ mɛ Gatluak tɛ ruac mi lat ɛ kac. Okay. Tämɛ cɛ ram ɛ nuŋ Gatwec Mac kä rum. Ɛ Cuɔl Thɔrbiɛl. Ram ɛ bi riet ɛmɛ bä thiec. Ɛ Yuëë Da̱ŋ. Cuɔl Thɔrbiɛl ɛ wur Wulaŋ. Yuëë Da̱ŋ ɛ wur Lɔɔkä kä Wuror. Kɛ bi rɔɔdu moc kac yɔ. Gatwec Mac yɛn a bi jiök. Mɛ kuɛn nɛy lɛ jiök ɔ. Mɛ kuɛn nɛy lɛ jiök kɔn gat kɔn te kɛɛl kɛ Salva Kiir. I̱ dee kɔ Salva Kiir i̱ dee kɔ jiök. I̱ bi ma Riek Machar i̱ bi ɛ implement. Ciɛ wä kui̱ yɛn ŋuak yɛn Nuäär ti. Min bi nɛy lɛl jɛn ɛn cuɛ lar Gatwec Mac puɔ̱nydɛ. Cɛ wee Riek Machar. Mi tɛɛkɛ ti̱c. Cuɛ example cuɛ kulɛ lat la ti̱c. Duel. Mi cɛ pieth rɛy Nuäärä min nan. Bi nɛy yut. Tuun nɛy ni kä juaykɛ. Mäni kɔckɛ. Amäni bi nɛ bi pɛn ni amäni mun. Bi nɛ yut bi nɛ da̱a̱ni piny. Riet Gatwec Mac ɛ dan kuɛ mi pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ tek kɔn in tämɛ. Mi la kac thi̱n iloŋu. Ca to̱o̱c yɛn kɛ nɛ kɛ kä Jubɛ. Cɛ bɛ ɛn ap kɛ Nasir. Ca Pangak bä. Ca Ŋulɛl. Tämɛ jɛn ɛn ci ja̱ŋ ɛ päl ɛ bur biey. Riet Gatwec Mac ɛ dan mi kula kac thi̱n ja̱a̱n in tämɛ. Kä jɛn Cuɔl Thɔrbiɛl ŋotdɛ mi bo̱o̱n Nuääri. Tin cual kɛ rɔɔdiɛn ji̱ Clubhouse cia thi̱n wanɔ. Mani kɛn in nhɔk kɔn kɛ kɔn Nuääri in tɔ. Mi ji̱ ram mi ci ɛ liŋ ɛ meaning kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Banɛ move forward. Nɛmɛ thilɛ back down. Ɣän mëë dan mëë cä Nuer Community of North America mëë cä kɔn kɛ mëë cikɛ bä kac wi̱i̱dä. Cɛ lɔcdä cɛ woc, cɛ rɔ woc. Jɛn kuk la liŋ riŋ kɛ yɔny yɔny bi ram rɔ mäni yɔ̱ŋ kɔaŋ. I̱ Gatluak i̱ ca tɛk kä community ŋa lärä kä mɛ. I̱ banɛ la wanɛ kɛ wäär bi na ɣän yɛn i̱ yɛ ca Nuääri anä ca anä ja̱a̱ŋ kɛ wäär bi na ɣän yɛn bi na rɔ pen yɛn. Ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ mi nɔmɔ. Ɣän ni mëë bakä Canada kɛl mi ka̱n mi thil kɛ duɔ̱ɔ̱p thi̱n ɛ la̱t. Ka̱n mi thil la̱t. Ka̱n mi thil thurbil. Cä wä duëël gɔ̱rä. Cä tin kɔn la la̱t kɛ raan kɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ yɛ nyin kɛ yɛ la̱t thil mi go̱o̱rä kɛ raan. Ku ŋa̱c yɛ yi Kuoth ɛ nööŋ ro̱l ɛmɛ. Ɛ can ɛ Kuoth wei mëë ci ŋä poth gua̱a̱c yɛ duun ɛ la̱t thi̱n ɔ. A ɣöö dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ dhil i̱ ben gua̱a̱m bä ben nen. Cä dee bi wɛth kɛ nen nyuurä. La̱tkɛ ni party ni ciemi kuk a do̱ny in temɛ every single night. Min kualɛ celebrate ɛlöŋ gaat li̱w ni kɛn wänɛ mɛ. Ɛ Gatluak i̱ ben ri thi̱n ɛ jɛn ba kulɛ ŋa̱c ɣöö ti ji̱n i̱ ji̱ ram mi gɔaa. Päl nyin ku ti lätdi cu lät. Cu gaat ku yuur rɔm. Cu wec cu ilätdi kɛ duɔ̱m in te diɛn. Bia la banɛ ben yɛn kä party ni jɛn ba kulɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ raanda. Ta̱a̱ ta̱a̱ min mɔth puc. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär yɛ luny jɔw. Bɛ ɣɔn ɛn period ɛmɔ. But bɛ pel. Power ɛ a liŋ ri̱i̱t tɔ ti kɔn kulɛ li̱w ɛn tämɛ waŋ ko̱o̱r. Ca liŋ nɛy ti kɔn kulɛ li̱w ɛn tämɛ kä kɛmni. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl a ɣöö mi dee ram mi gɔaa ca liŋ. Bakɔ move forward kɛ kɛ. Mi thilɛ ram mi bo̱o̱k kɛ mi gɔaa ɛn cä lar ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. From the beginning to the end. Mi ji̱ ram mi te kä America, kä Canada, kä Europe, kä Australia. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ ɣöö Nuäär kɛl ɛlɔ̱ŋ. Canɛ move forward. Nɛmɛ ko̱r ja̱a̱n kɛ Nuääri. Mi ci ja̱ŋ a lar ɣöö bɛ yiëë kɛ na walɛ. Kɔn nɛy ti kɔn te kɔn kɛ ɣöö i̱ kɛ kɔn Nuääri. A wec Nuääri mi naan a lɔal ɔ naŋ a thilɛ kɔn thi̱n. Ciɛ mɛ cɛ lar cɛ bɛ naŋ ɔ ɛn tämɛ cɛ lat ɣöö from Makal bɛ jal thi̱n tɛ kum nyieenä ja̱ŋ to Nasir, to Malual Gawuth, to Pagak, bɛ rɔ win to Guɛlguk bɛ lo̱c ni Makal tɛ kum nyieenä ja̱ŋ. Bɛ jiɛɛn kä ja̱ŋ ni kä Makal. La̱tdɛ Barkadhɛl kɛ rɛy yiëër la̱tdɛ Jubɛ. Cɛ ram bi ɛ jiöödi. Bɛ jiɛɛn kä Makal bɛ bi ŋo̱o̱r rɛy lɔɔkä mi naan. Bɛ pɛn i̱ Bo̱o̱r ja̱ŋ tɛ kum nyieenä. Ɛ jɛn plan nɔmɔ kä kɛn tämɛ. Kuɛ la wä plan yɛn ɛmɔ bɛ ku lɔ lät ɛ cak lɛl ti thi̱n kɔn ɛ Gɛlukni. Mi ji̱ ram bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn, let's move forward. Bia pälikä kɛ language cä use ɛ walɛ. Ku la wä nɛy ti kɔn luɔt ni jɛ puc. Ti duɔ̱ɔ̱l kɛ rɔ kɛ wäär kɛ meeting ni. Itɛ mi jiääm mi ya lɛl ɛ Gɛluk mi cual wä Nuäär ɛ kɛl. Ɛ kɛ yɔr, kɛ yɔr waŋ köör. Language ɛmɔ cä bi withdraw. Ɛ kɛ ku wä kä Burbien tämɛ. Ɛ kɛ ku wä kä Pangak ka ko̱r in tämɛ. Wec Nuäärä bia te mal.